Ke Hotel Millennium. Kita makan bersama. Makan sawi diangkut sepikul. Assalamualaikum abang empok semua. Kita orang Betawi jangan lupa pertahanin seni pukul. Nah, tuh, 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 ya kan? Jadi abang empok semua, baju aneh, kaos ini menjadi satu amanah buat kaum Betawi. Karena yang namanya seni pukul dulu buat bela diri kita, karena pada zaman Belanda orang tua kita ngajarin kita main seni pukul buat jaga diri kita, buat jaga keluarga kita. Karena takut-takut Belanda tiba-tiba datang, kita kagak punya mainan. Nah, itu tujuannya buat jaga diri. Tapi kalau sekarang kan penjajahan udah nggak ada. Tapi nggak tahu, walau wallahu alam bisawab. Yang penting kita pertahanin, kita jaga ini, kita lestariin yang namanya warisan budaya dari leluhur kita, orang tua kita. Jangan ampe kita nggak kita jagain. Yang kedua, aneh mau kasih tahu bahwa dalam situasi pandemi begini wajib kita naikin imun kita. Ngapain Bang Eki? Kita main pukul, olahraga. Kalau bisa cakepnya di belakang rumah. Kalau dulu begitu, habis maghrib, habis kita tadarusan, atau kita main pukul dulu baru tadarusan, atau tadarusan dulu baru kita main pukul. Kalau dulu begitu. Bismillah, warisan budaya kita harus kita jaga, ya. Insya Allah buat kesehatan kita, buat jaga diri kita, jangan lupa iman dijaga, imun dijaga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bang.